Plus moins. Donc كالعادة نبداو بال éditeur. Bon لأن الغلطة كونك عملت connexion double، عملت limiteur هاي plutôt collecteur عملته بالصحيح لل GND، mais عملته في connexion مرة أخرى لأن شفت même courant. Donc هذا à éliminer، بعد نشوفوه بدنيش. ال base صحيح résistance، donc عندنا 1 كيلو، ومن 1 كيلو تمشي من بعد ب commande اللي هي GND ولا 5 فولت. باهي، وعندنا limiteur donc لل cathode، c'est bien ال cathode، ومن ال cathode تمشي ل 10 كيلو، و 10 كيلو تمشي directement ل 12 فولت. باهي، ça va، donc en principe صحيح. Alimenter بال alimentation directe، حط l'alimentation تاعك plus moins.